Oh yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene kana mashabiki ma mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara, nĩenda ũmũkwata ũeni ĩngĩ, by the way. Twalika kĩlungu kya kelĩ, kĩlungu nĩ kĩla kĩtawa kĩlungu kya Lala Salama. Na ũmũnthĩ katika studio, by the way, twĩna mrembo fulani, nambĩa ũlika kũndũ mashimoni na ũmantha. Mrembo etawa Tina Clara, wamwenda nyie personally nĩmwĩta Kadoli Kakuya Ũkambanĩ. Na nĩwe twĩ nake, by the way, wendee no tũnenga story yake, by the way, vano kenda wĩse kwĩthĩa no twamũmanya o kĩũnthĩnĩ. By the way, walika katika YouTube, waandĩka Tina Tells, nũkwĩthĩa ũkomana na channel ya mũndũ kwĩtwa Tina Clara. By the way, wamba ũlika vau, ikenda ambe kuona tũvideo tũilye nesa, by the way, ũmũseũvĩtye na mwĩkĩa vau. Tafadhali, tũsubscribe, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwa support mũndũ kwĩtwa Tina Clara. Tina ndakwenda ũmũtũmĩe mpesa. Tina ndakwenda any gift. Gift, o ĩla support tũtonya ũmũnenga, by the way, no ũlike katika YouTube channel yake na twa subscribe ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, tũatĩanĩe vau, nona itũ twĩtawa Roba, twĩtawa Ekai Tũneene in social media accounts. Nyie nakwa nyie personally nĩtawa Robert Mue katika social media accounts. By the way, tũneenanie kũu, tũneenanie kũu, kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, Tina, karibu sana. Asante. Tina, itũ understand we live, eh? Na inĩsĩ vena ma fans maku maendee no kũtinĩa, kana maendee no kwĩthukĩĩsya wĩ kũndũ tofauti. Nĩenda wambe kũweta andũ elĩ atatũ vau mashabiki maku, by the way, maendee no kũwatch, eh? All right. Ũmakethye mũno. All right, all right. Msijaribu kusema I'm following any particular order, tafadhali. Nancy Caster, thank you so much for tuning in. Perpetual, huyu ni msee wangu. Either ni Mkamba, either Qatar. Thank you so much. Thank you so much, Krish. Thank you so much, Ken, Cute Ken. Asante sana, Mercy. Thank you so much, Helen Munyiva. Thank you, Tash Samantha. Thank you everyone mwenye mnanitumia live gifts. Nashukuru sana. Nasema sikosi kuwaongelesha because of anything. Ni juu mnaona hii ni live. And to answer your question, hii ni segment ya Kikamba, that's why naongea Kikamba. Thank you so much, Vivian. Thank you so much, Duncan. Thank you so much, Christine. Thank you, thank you, thank you, Mash. Thank you, Tash. Ni wengi. Sana. Yes, so, sana. Aha, tuendee nesa, tuendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara. Na by the way, Tina Clara ndũkamwone vano, etha CEO wa kũndũ. Anyway, no tũkĩtha tũneenania ka story kau, by the way, nũndũ ve shabiki wĩambĩa, alokũlya Tina, inamwĩwie CEO vandũ. Anyway, no kwĩtha itũtavya Joel, Kimwele Joel, nĩona kwasya ae Joel, e vandũ vetawa Ukunda. Oh, Ukunda, by the way, Mombasa, ndisi Mombasa kana iko. Tafadhali, mwĩtũtũmĩe ticket ya SGR, twĩna mũndũ kwĩtwa Tina Clara. Kenda wĩse kwĩthĩa no twatembwa VIP. Mombasa. VIP, kenda wĩse kwĩthĩa twendee nesa. So, Tina, karibu sana. Asante. Kĩno nĩ kĩlungu kya kelĩ. Kĩlungu kĩtawa Lala Salama. All right. Na yu twenda ũtũnenge story. Twende na story. So, iwauma primary school, wathi Nathi high school. Secondary school. Yu, ĩla naendie high school, I was old enough. Nakwĩa nasomie tene, kũu ndivika high school, ona ndiaĩ na 15 years. I was young. So, lakini wĩthĩa syĩndũ ila mbĩtĩte zimenilazimisha kumature mapema. Kwoou nambĩĩa shield yu. Tene nĩna rebel, tene ndya rebellia, yeah, ona wambũma nakĩtaa ũvindya. Ĩla navikie high school nambĩĩa rebel yu verbally. Wamanya rights syaku. Namanya yu, oh, kumbe ufai kunitusi na ninyamaze. Oh, ufai kuniita hivyo and then I don't say anything. So now when people started confronting me home, ama mtu anasema kitu wrong, ndimwĩa, by the way, whatever you're doing is wrong. Etha ndwenda nĩkũ push out of my life in future. Manya ũndũ twĩkalania saa ii. Na by the way, nawonia mũndũ ngamwĩa, "Sua ũla ngauma mũsyĩ ũũ nĩthi, ndũkaamanthe." Ũndũ wona wĩmbĩkanĩsya saa ii yu, ona ĩla ngaumaala vaya nathi nza ndũkasye kana ĩtwĩsene. Ve andũ ma mũsyĩ neeie ũu. Nyie nĩnekalasya nthĩ mũndũ ngamwĩa nesa, "Jua vile tutaishi. It's either you change or I cut you off." And that has always been my life. Like, that has always been my rule. Ona kwa family yakwa saa ino yu. Mũndũ ndakatofo nambĩkanĩsya ata nĩ inyakwa na sister yakwa na brother yakwa. The rest of you, sai, hai, I know I'm old enough sai, I know what to entertain, I know what not to entertain. Etha nĩngũ cut off nĩ GE kana nĩ PG? Nĩ PG. Nĩ PG. Yeah, etha nĩngũ cut off mũndũ ũkũndia na. Nowe. Vate ũndũ twilenie eka kwasya inyakwa atwaĩtwe kwenyu. Na kũ cut off sana. Kũu kuma ĩla navikie yu form one nambĩĩe rebel. And that's the part, hiyo ndo kitu uniudhi juu most of my family members, that's what they remember. Hawakumbuki what they had done to me before I started rebelling. Now they remember me after nimekuwa sasa rebel. Like sasa imekuwa sasa huwezi niambia. Ati ũketũmanga inyakwa on my face. No, I will not entertain that. Twĩkũthi piũ. So now hapo ikakuwa sasa tũketũsumbuana. Kwoou navika yu form two, ĩla na holiday ya form two nĩ inyakwa by the way kwĩnũka Kyasionĩ mũno. Yu kũyũnijenga. Nĩnambĩĩie ũvalũka exam, nũndũ ona nenũka ndiũkwata time ya ũsoma. Bado nĩna ĩla schedule ya kũĩma, ncho ngũkĩa naĩmaa na nzaũ. Na schedule ĩsu ya kũĩma, kuna ngũ, kwĩka ata. Sisu nĩngũ, yani mwĩne wa assignments, nĩwĩsĩ homework ĩla mũnengawa. Kũu ndina time ya kwĩsa ũsyĩka. So mimi from now, kwanza in fact, naĩ na mwalimũ like class teacher witũ, etwa Mister Musyoki, twamwĩtaa Kasee. Oka, ambia, "I need to meet your mother. I know wakati tunaitisha academic days na hizi siku zingine ni anatumana, but I need to meet her." Kuma muoka, ĩla okiewa, kana kaku, thina kokolo endaa. Because etha nwenda kana kakesa ũkwata grade ĩkũtethya, mũsyĩ ũũ ũkatisya ĩnũka, ve kĩndũ endeesye. And my mom listened. Kutoka hapo, twakĩlasya twavingany'a andũ ma Ilovi mekũna simũ sya ĩnũka. Onakwa nakũna simũ ya ĩnũka ya kũtũmĩwa fare, ngathi Athi River. That's now from form two, like from form three now, Athi River became my home until now. Until I was old enough kwenda KU, nika move out sasa peacefully kwa mamangu, nikaenda kuanzisha maisha kwangu. Wow. Wow. Hey, we, mashabiki maitũ, otolo ndũ nĩ mũtavisya, ũmũnthĩ katika studios twĩna Tina Clara. Tina Clara, by the way, aendee no tũnenga story yake ya mwĩanĩle, ũla ũndũ challenges ila waĩ asyo. Na no wew'a aumĩte Kyasionĩ, asomea secondary school Kyasionĩ, auma Kyasionĩ, ooka KU. KU ookie kwĩka course ĩva? No, nookie KU kwĩka Bachelor of Arts in Theatre Arts and Film Technology. Wow. Maũndũ ayu ngũnaa yu professionally. Ũkũnaa kyaũ? Ũkũnaa kyaũ? Nĩ maũndũ meva? That brings me to the next. By the way, people have a lot of misunderstanding when it comes to my career. Nye ndithaa TikToker kĩndũ kya mbee. I'm not a TikToker. I'm just on, it's just a platform for me. Ni kama vile siwezi sema mimi ni YouTuber ama Instagrammer ama nini. No, my life is not entirely dependent on that. If anything, nye TikTok ona nũnonie ndiĩsĩ ona kũthi live. Nĩndĩ yu nĩivundĩisye kũthi live. Mimi ni watu tu wameni embrace from nowhere, wakapenda videos zangu. Professionally, nĩthĩawa nĩ screenwriter, nĩthĩawa nĩ producer, both TV and film, nĩthĩawa nĩ actress, na nĩthĩawa nĩ director wa film. Professionally, that's my career. That's what nilisomea Kenyatta University. Hiyo ndio kitu ilinipeleka university. So yes, I am not a video vixen. I'm not a TikToker. I'm not a socialite. I'm not hizo vitu zingine mnadhanige. I have a full-time career. Yes. Wow. Ala ũtũtavya ũvoo wa CEO, wĩ CEO wa company fulani. Nĩ CEO wa Tina Tales, ĩno mũkwona, ĩsu ũkatisye kwasya. And then nĩ CEO wa Big Search. Nĩ Big Search nĩ kĩndũ, nĩ talent search ya Ũkamba. Nĩ show nĩnambĩĩte last year, but yavika vandũ namba kũmĩũngamya. Nĩ kana nĩmĩ strategize ĩngĩ, nĩ pick up from pala nĩnao. Nĩsĩ haters. Yes. Haters. People pronounce it differently. But nĩla pause ya production, ndio pick up baadaye. Nũndũ wa strategies ya logistics sya production. That's why I pause it at the moment. But yes, I'm a CEO of Big Search, of the Big Search Kamba Talent. Yes. Namba kũkũlya ĩ. Ninye mwanzilishi wako. Video vixen, video vixen. Wĩa wa video vixen nĩ kyaũ? Wĩa wako video vixen. Video vixen, I think, ni kuappear tu kwa videos. We ndo utachagua, wenda kwĩtha wĩ video vixen wa kũshake kĩtimba, wenda ĩtha wĩ video vixen wa kuact music, wenda ĩtha wĩ video vixen wa, no, video vixen wa kuact music twĩ mũcategorize ta video vixen, nũndũ we ni acting bado, but kwa music. Nũkwatya? Yeah. Those are two different things. Kwoou, nye nĩ appear ya kuoneka sura. Yes. Lakini, no, na kũngũsaniwa. Na inu nĩkuonete tu video nĩ mbingĩ, by the way, eh? Nĩna appear. By the videos, nona yu 2020. Kĩndũ kya mbee kĩla kyatumie nĩ Vixen 2020. And I think that's when some people knew me. And that's why wauchanganyikiwa, wakidhania mi professionally am a video vixen. 2020 ila COVID yokie. Acting tũyashutia. In fact, shoot, nini ila tweka, no. Inspector Mwala mamantha, ĩvinda yu kwanza nekie mistake naĩ Mombasa. With Inspector Mwala mamanthĩte, but nĩ Mombasa, nĩ maban ku travel, ndiesovika shoot. Yeah. So wethĩa TV pala ngũkwata o chances once in a while nĩ Inspector Mwala nakwa ndikwo. Ila nookie Nairobi, yu, nooka Nairobi through kujua watu Nairobi. Nauma Mombasa nooka Nairobi. Nĩw'o nambĩĩie kũ vixen yuyu. Neetwa, of course, by then, naĩna vixen ya wathi wa Tobibi Sengo, naĩna vixen ya Katolo. Wathi wa, yes, wathi wa Katolo. Tobibi Sengo, tũkuonete, by the way, tũkuonete. Naĩna vixen ya Katolo, naĩna vixen ya Madini, naĩna vixen ya page rapper fulani wa Kenya, Breeder. Oh, Breeder. Oh, yes, yes. So, wethĩa, hiyo ni ile tu yenye beshte yakwa ambĩa, "Kuja, kuja nikuite shoot." Ndithi, ndiona, okay, neka niomika, ndilia nani woto pesa twikava. Nona, yu nambi, nasia, how about nijaribu hii kitu sasa ni pay, 'cause acting gigs haziko saa hii, and all I'm doing is writing. So wakati siandiki, si niende basi ni vixen. And also, hiyo time nilikuwa independent mbaya. Like, I was very single, so singekuwa na, "Oh, babe, sijakula, nitumie punch." Sikuwa na mtu kama ule. So whether you, ni mimi na mimi na mimi. Yeah. Inyakwa nakwa chao, nanga kitunia first born. Inyakwa ninyosia yesia. So ukapata now I have a family to raise. Yes. I have myself to raise, na kuna COVID. Nĩkata. Na nĩ beshte yakwa ũla ambĩtĩte shoot ya mbee namwĩa nĩngwenda. Nĩngwenda yu kũ vixen chao amanthĩe jobs. Ambĩa, "Okay, you're a very beautiful woman in this industry. You'll be extremely harassed. So, nakuuliza nikuwe manager wako. Ndio usikuwe in contact na msanii yoyote. Because once you're in contact with them, watakuharass." Juu nilikuwa nimeshashutia wasanii, nimesha kusema hiyo, acha nisichome. Nilikuwa nisha experience already. So ikakuwa ni hard kwangu, ndio nilikuwa namwambia, "Ai, mi sidhani nitarudi ku vixen tena. Hawa wasanii wako na tabia mbaya." Una get? Ndo akaniambia, "Sasa, ndio hiyo kitu isikuhapenie tena, I'll be your representative." Kutoka hiyo siku, mi hata nikitoka kwa nyumba niende shoot, alikuwaga ashapewa pesa, mi naenda ku vixen, analipwa pesa, pesa yangu alikuwa analipagwa before hata nifike kwa set. Na shoot naenda home, nikifika, before hata nifike home, saa zingine nikiwa hata kwa production katikati ananitumia pesa. Saa zingine before hata nitoke kwa nyumba, ashanitumia do. Kwa hiyo, like, nena manager, that's why napenyea haraka. Waina manager? Nena manager. Na bado oyu wĩna manager? Kana oyu nina ikio vixen, saa hii nĩka friendly appearances. Saa hii nĩka friendly appearances ya music. If you're my friend, na nimependa ngoma yako, I'll appear if I want. If you want me to appear, now that's a different conversation. Nona ikuĩvĩthya mũno vyũ. 'Cause now saa hii I don't need it. I don't need to be a vixen now, 'cause nĩenda settle. At the back of my mind, nĩenda kwĩtha na mũsyĩ one day. Na picture ĩsu ya kũ vixen na kufurahisha wanaume. Ndĩthaa yĩ nzeo, and especially ĩla, in as much as ni job, I know it's job, I know it's whatever, whatever. But at the back of my mind, mi najua ile harassment kuwa. At the back of my mind, nĩnĩsĩ challenges ila syũkaa na kĩndũ kĩu. Na nĩngwenda settle, nĩngwenda a more stable career, so ni focus na acting, na nina producing my films and filamu peke yake. Kwa music, it's just A or B. Nĩ ũkũlya, nĩ challenges ta syĩva, nĩ challenges ta syĩva maybe wakoma nasyo ĩvinda kĩu maybe iwĩsĩ katika industry ĩno ya entertainment, it's ĩthaa industry ĩmwe so wide, na ĩthaa na maũndũ maingĩ. Maybe no quote some few challenges wakoma nasyo weew'a isya kũ demoralize mũno. Personally, ndyakomana na challenge kyakwa. The biggest challenge industry nĩ ĩsu ya kũ vixen, ĩthĩaa kũemaĩvwa. But nye ndyakomana nayo nũndũ ndyakwenda na representative from the beginning. Ni usipompea pesa, dem akuji. Ni umpe pesa, dem akuje kwa set. That's when nye pesa ona mwenda hivyo. Lakini ve andũ aingĩ nendaa mo shoot. In fact, that's another thing. Nendaa na mũndũ shoot, ngewa me discuss payment yo. Kĩo mũndũ asya, "Nani wa 3,000?" Sasa ni unalipwa 3,000. Na isu wĩva vakuvĩ 15K. Ve producer yasenda ũkwĩw'a nesa. Okay. Ũkwĩw'a nesa. Aha, confirm. Confirm kama unampata vizuri. Hello. Hii mtakati. Hii Anakusalimia, anakusalimia. Unanisikia? Unampata vizuri? Unanisikia? Nafaa kukaribia hivyo. Sawa. So tuongeze volume kidogo. Aya, sawa, sawa, sawa. Okay, so, like, ve andũ aingĩ mũno mataĩvawa, mũndũ kana ũkethĩa waiku ku act na andũ, waiku ku vixen na andũ. Na wĩwa payments syoo mwana, sisyo ivĩtwe, like, 10 times kĩla meũnewa. Kũyambĩĩa mavitha wĩnewa kyaũ na kwĩmea wĩnengetwe ngili isu manengetwe. So, ikakuwa nĩ ĩla ya wangũlya wĩvwa kyaũ, nĩamba twist ngũkũlya wĩvwa kyaũ kana ĩmanye. Nũndũ, like, almost all the time naĩvawa mbesa mbingĩ kũte ĩmwe. Kwoou no nginya wĩthĩe nĩ wa inquire mbee. Nĩ kana ũmanye. So that was, like, mimi kwangu ikuniapenia personally, but andũ aingĩ mũno mavĩtĩaa mathĩna ta asu. And then you harassment first hand. Obviously, kĩla mũndũũme nũkũkwenda. Like, 90%, 99% ya mũndũũme wonthe na vixenia. Mwana ũkethĩa mũndũ ũsu akũarasĩte. In fact, yu ona mũndũ ũtaaĩsa kũmbikanĩsya mĩkanĩlye ĩsu. Mũndũ, genuinely, the first time na vixenie nĩ Meja, like, na vixenie mũnene nĩ Meja, na vixenie. Of course, na vixenie anene ta mo, but for me, mũndũ ũla vixenie nake wa mbee mũnene nona nĩ, yu msee ni mature. Ni jina kubwa, nĩ Meja. Yes. Na vixenie Meja sua wa mbee. Shoot yathela twenũka. Sua wa kelĩ, asya, "Ah, Tina, iko wapi kitabu yako?" Nũndũ sua mbee ndithio vixen ya Meja naĩ na kavuku nasoma. Ya kelĩ ambia, "Tina, we, unakujanga shoot kusoma, iko wapi kitabu yako?" Like, he actually knows my name. Na tulikuwa watu wengi. So, yu respect yakwa na Meja na management ya Meja na Shiku, manager wake, ikaingililia hapo. Wethĩa nĩmombĩta shoot. Na wathi shoot ũyĩkwa nesa. Wĩtreatiwa nesa, mwoso kwakya, mwĩĩnũkw'a wĩoo. Meja ndaumaa shoot until inyuonthe mwĩnũke. Yes. Like, wethĩa yu nĩ kũseo. Ũsu no nasi, like, genuinely, ũsu hajawahi hata make hata move. And a few others. Ĩndĩ ve angĩ mwana. Nĩsĩ ve msanii ndimũvixenia, watũmie best yakwa amwĩa, "Enda ukaambie best yako nimemwacha, sahii niko na dem anaitwa Tina." Tunaangaliana zile za, "Dem anaitwa Tina." "Eh, huyo, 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 unaona uko na yeye? Huyo ndo dem wangu saa hii." Imagine, he said it as a matter of factly, ile yenye, ona ndeu niko, like, ona ndeu kũlya consent yakwa. Ndeu ngũlya, "Can you be my girlfriend?" Kana, ona ndeu ngũlya, "What's your second name?" We nĩwambona naĩ wa assume ninye dem wake, naĩ watũma beshte yake aka break up na beshte yake. Like, mĩkalĩlye ta ĩsu, ũkethĩa kwanza saa isu, kwanza ve mũsanii, a very big artist, wani, una reach out like a month ago. Ambia, "I want us to work together." Na twambĩĩa mpaka kuandika script. Imagine katikati ya mbĩonĩ ya rasio na twĩvikĩte va. Aumia wathi, ĩndĩ wathi ũsu, iyo song nĩ hit. Aumia wathi ũsu wa hit vyũ, wa hit kwanza, mũnene vyũ, mũnene. Aumia wathi ũsu wa hit vyũ kwanza. But mi ndo nilikuwa nĩ vixen hiyo ngoma. Lakini ĩla noonie, we, kĩtwambĩkanĩsyo ũu nĩmwandĩke script ya ũvongo nĩ kana ambonange more regular. Like, enda tũkomane, that's, hiyo ndio kitu anataka, enda tũkomane, probably tũkome. Mi nakwambia saa hii, ndyaakoma na mũndũ anenge wĩa ona ũmwe. Saa hii ona Ngai ngũsĩ. Ve mũndũ ũkwĩa ũmũnthĩ ũũ ati Tina a trade sexual favor, ati ekiwe kĩndũ, aakoma na mũndũ ekwa ũndũ. But that's the notion people have when you look the way I do. That's the notion. Kĩla mũndũ akasya, "Demu wa, ĩndĩ demu aumasya jobs va? Demu aumasya jobs va?" Nona syĩndũ ta isu yu. Kĩla mũndũ ambĩĩa kwasya, "Ah, there is no way anapata." But people don't actually know I'm extremely good at what I do. If it's right, ũkesoma scripts syakwa, by the way, na ndiye kwĩsifu. Andũ ala mona scripts syakwa, I'm very good at writing. I'm very good at acting. Nengĩ ndiũkwĩa nini castĩtwe mpaka shows ta kina Inspector Mwala, nĩkĩte shows mbingĩ, like, a lot of big shows. Ni directĩte mpaka theatre. Nimefanya, like, I'm good at what I do. People, watu hawataki kuona hiyo. Andũ mekwenda ona chumi, andũ menda kuona. No, wanzisi, huwezi jua whatever nilipitia. The same way wanzisya ũu, wĩna right ya kũmake whatever judgment ũkwenda ũmake, wenda kwasya kaka vua atakethaa na wababa. Utasema tu. Isu nĩ challenges ũkomanaa nasyo. Na challenge sya mũthemba ũsu, ũsihandle ata? Ndikĩtaa ignore. Yu nĩngũtinda nĩ explainĩte kwa kĩla mũndũ ndimwĩa, haki si wababa ni hustle. But by the end of the day, when you try to on reach. Si mi nawe tumetry kufigure out ni siku gani nitakuja set. Yeah. Ndwona status syakwa. Siku gani umeona sijakuwa shoot? Siku gani umeona nimesema, "Okay, ũmũnthĩ ngũkoma, ũmũnthĩ ndikwĩka ũndũ"? Hakuna. Because that's how busy my schedule is. Nikianza shoot, nye mbene nambĩĩa shoot yu production yakwa. Ngomaa for 3 hours in 24 hours. Every 24 hours, ngomaa saa 7, na saa 9 syĩvike naamũkie. Ninye nĩthĩawa mũndũ wa mwiso, nũndũ ĩla nĩna shoot cast yakwa ĩkomaa kwakwa. Yes, yes. I have a big house, they sleep in my house. Every, ninye nĩthaa nĩ mũndũ wa mbee kwamũka. Na ninye nĩthaa mũndũ wa mwiso kũkoma. Lazima ni make sure wakishalala, nachukua footage, napitia, nachukua script. Mi hata situmii hata script ya soft copy. Ndiosa script na kalamu nambĩĩa ũvĩtĩa. None, okay, ivaa tũshutĩie ũu, which part do I change? Like, that's how busy my schedule is. Ndiĩsaa kwĩtha na free time ya kwasya, "Kana ũmũnthĩ nĩ ndunda, sijui kyaũ." No, I only make time, nĩnĩmekĩaa time ya mabeshte though, ĩla mũndũ wĩna birthday, ĩla mũndũ wĩna something ũkwenda celebrate, ĩla mũndũ wĩna kĩndũ kya maana. I do make time for friends. Yeah. Wow. Wow. Yes, mashabiki maitũ, tolo ũndũ nĩmũtavisye, ũmũnthĩ twĩna Tina Clara. Na nĩkwete, by the way, mwende ũkwatya Tina Clara nesa nũndũ onakwa inambĩĩa ũmwona na ka uncle kangĩ. Lakini nye inĩsĩ nĩ mũndũ wĩthĩtwe e very busy, na mũndũ wĩthaa very busy, by the way. Schedule ya mũndũ ũkwĩtwa Tina ĩthaa so, so crazy, crazy, crazy. Now, Tina. Waini wa wathi. Waini wa wathi mũndũ ũkwĩtwa Kamathia. Kadhaa. Wewe wĩtwa ũmwe. Nye nĩ wĩtwa ũmwe wa Kamathia. Aya, ũmwe winĩtwe nũ Kamathia. Syonthe. Syonthe sya Kamathia. Syonthe Kamathia. Ainĩte mbathi ta ina. And eka ni clarify, Katolo tinye ninĩtwe. Katolo tinye ninĩtwe. Andũ masasya Katolo nĩwe winĩtwe. Na ũkaini wakona ĩ? Tina ĩ, lakini wĩsĩ ve ĩla ya ĩ, Toby is a very talented writer. Yes. Lakini tinye ayandĩka wathi ũsu na ndambĩsĩ. Twamanyanie aandĩkie wathi. Kũu Katolo tinye nĩthaa ninĩtwe. Actually, ve mũndũ wasisye Katolo nĩwe winĩtwe. Aingĩ vyũ. Like, every person says, ti ati andũ anini, kĩla mũndũ asya, "Nye nandĩkĩtwe wathi ũsu." Tinye, nakĩtie kwapia video nĩ. Na pia woneka wapia, nĩnapia perform live performances syake nĩapia, bado na pia woneka, the same show. Woneka katika wathi wa Toby Bisengo wa Akamaitũ. Akamaitũ. By the way, nandũ asisya wathi ũsu wa Toby Bisengo. Semba vaya YouTube, visa wa mbee ũla ũkwamba ũkoma naw'o vau nĩ wa mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara. Na Tina Clara nĩwe mweni waitũ katika studio sya Ekai Tũneene. Na yu tũendee ona mũmanya ũkĩũnthĩnĩ, by the way, yeah? Yeah, Tina nĩ kasonko, by the way, yeah? We, we. Tina nĩ kasonko, no, we. Kasonko. Ekai kwasya na mubabas, ndena mubabas. Anyway, so, Tina, woka waini wa mbathi kadhaa. Na wethĩa sinela asũngũ metaa mixed reactions. Sieta mixed reactions. Nĩwĩsĩ, yeah. Kĩndũ kĩla funny nĩnamanyie nĩ atĩ Kamafia, tũineena nake ambĩie ndakũmeet in person. Ayandĩka mbathi isu ndanĩmitĩte in person, ambona wa mũsyĩ show. Ambona wa mũsyĩ show. Nĩwĩ nyiwĩsĩ ĩla newie wathi ũsu wa Tina Clara. Lakini asanii, anyway, asanii Ngai amwathime vyũ nũndũ mwĩthaa mwĩ talented. You're very creative. Na icho kĩtumi nda complain ya nyona kama ona kambi na nyao. Ndi complain ya. Wĩw'a onesa. Nũndũ creativity yake. Na wĩw'a hata, by the way, wĩw'a mũndũ nũkwinie. Like, ka feeling kethaa kailye ata? Of course, unakuwa flattered, but at the end of the day, uko ile ya, okay, na ngesa inwe mũndũ na embuma, yu nĩka ata? Ona ũndũ ta, yu mũndũ ta Posi ũngũ ũndũ wina mwana ona ndamba kwilĩla maindo vu onotesi. Yu nĩthaa na worry ya, mũndũ ũmwe akesa ũmbi na kĩndũ mwana nda control, nakwa nĩnamũ entertain mũno ũsu. Yes. But I understand Kamafia in as much as nĩwĩthaa content yake nĩ funny, ndembwa na that dirty. Ko ndiĩthaa na ndimũkĩa we mbene, but ingĩ ya mũsanii ũngĩ ese kũkĩla ndesĩ. Ambĩĩe kwina syĩndũ we. Na yu ũmũnthĩ, msanii ta Vuusya Ungu akasya nũkũkwinĩa. Nũkwĩw'a Vuusya Ungu nũkũkwinĩa, nũkwenda kwina, nũkwenda kwinĩa Tina Clara. Reactions syaku sitonya kwĩthĩa silye ata? Nĩ ũtelema. Nĩndiema ũtelema. Nũndũ asu na andũ, ũsu ona kũte mũndũ mwana, ona wĩ ũnambĩa ona ka potential vandũ, akambĩa kwasya kwanza wĩ wake, kana sijui mwenda va. Nĩsĩ yu kwanza, wathi. Nĩsĩ yu kamafia kake nĩ short. Yes. Ndena time ya ũkengana, kana time ya kũexaggerate mũno. Mũsĩ ũngũ nĩ 6 minutes. Wĩmbĩa 6 minutes ndekenga andũ twĩkana. Ndema ũkenga andũ kana twĩ syana. Ndema ũkenga andũ sijui chao. So concept ya content ya 6 minutes ĩsu yetha ongela ũvũngũ mwingĩ mũno. Etha ũvũngũ wa 2 minutes kana 3 minutes nĩ mũnene. Yes. Iwe ĩngĩaa mũno, by the way ĩngĩaa, na nye mũndũ ndakaambine na ĩmwe nye, mwenye nĩ wa Ngai. Makwinayo nesa. Mbina na ĩmwe. Makwinayo nesa. Now, ĩsu ĩtũtwaa ĩkũlyo mĩngĩ ya atĩĩ, ũmũnthĩ wakwata opportunity, kana wakĩlya wĩlĩ vaa wakũnĩwa simũ, ũndũ nakũkũnie simũ, wakũnĩwa simũ nĩ Alex Katombi. Ũthi wumĩle katika video syake, nũndũ Alex nĩthe tũmũshutea videos, eh? Alex, eh? Alex, yeah. Alex, tio wĩsĩ. Na ũmũnthĩ tũkomana Kitui, by the way, twauma vano Tina, tũkomana Kitui, kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa vau katika Athiani night. So, wakũnĩwa simũ nĩ Alex, akwĩa nũkwenda umĩle katika video yake. No ũthi? Nĩumĩla, but nĩthaa na conditions sya kũapia Benga Music. Conditions ithaa syĩva? Yu, kĩndũ kya mbee, nĩnĩsũsũnga, yes. But ndisũngaa music video-nĩ. Na ndisũnga no ila normal tu, ila sya kũfloss, nini, nini. Lakini yu ndũkambĩe nĩ twerk. Ũndũ yo kũtwakĩtwe ũsu bwana, vau nĩna, kwanza nĩthĩawa strictly clean content. Yu ethe nĩ wathi wa matusi, mwa ndũkatata ũmbĩta. Lakini so mũndũ ũla wĩna wathi wa matusi. Ethe wa kũuma na yu ĩkĩtoni kyome ya brand yu. Nũndũ ĩla yu ngwoneka vuvu yu, nĩsaĩkalya ata andũ nini table-nĩ ya ma directors serious to discuss biashara na mambonie vandũ nditwaki ndesuali. Namba kũkũlya atĩ, nĩwonekete wĩ vakuvĩ mũno na Sami, na Mercy Mawia. Kamũwetangi. Na Mercy wainĩiwe wathi. Yu tosu wa Mercy winĩtwe nĩ sawa. Mercy ti mũũme. Ti ila sya Katimũ ilĩ. Ti mũũme we mũwete nesa. Syĩ sawa. Isu nĩ sawa. Yes. Yu ũmbinĩte u, isu ona kote ngũ vixen ya for free ũmbinĩte u. Yu isu ona ndikwĩvĩthya nũndũ at the end of the day ona kwa ngũ appreciate, no nĩ appreciate because of how I look. Nũkwatya. Etha yu wĩkĩtwa nĩ appreciate nũndũ nĩ mũmbe. Nona yu ta Kamafi akaumya video ya Tina. Yes. Ndimwĩvĩthya, 'cause by the end of the day, nĩ mũndũ kũni appreciate ũndũ nĩilyĩ, nĩ mũndũ kũ appreciate kĩla ngwĩkaa. So, hiyo naweza tokea. Isu ona ndwĩmantha, ninyie ngũmantha. Lakini yu etha nĩ wathi winĩte mũndũ ũngĩ, lakini wenda nĩapie. Nũna yu ta wathi wa, for example, ve wathi Kativui waĩtye waumani wa Ng'a Mwangi. Nona wathi tosu wa kũmũ-defame, yes. Ekĩtwa defame madam ũsu. Yu wathi ũ defame mũndũ, no yenda nĩapie, ndiĩtĩkĩla. But wathi ta nthĩ ĩno ndĩte ii. Wathi ta ũka ngaũtembese sijui nini nini, yes. Ti, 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 ti. Mbathi ta isu yu mbathi no normal tu, vai mũndũ umangĩte we. Ndũ defame mũndũ, wĩkĩta appreciate either day mũndũ wombĩtwe, kana no wathi o normal wa mawaitha kyaũ, nĩapia. Wĩtasya mbesa siana ata, Tina? Ũmũnthĩ ngakũ approach. Nũndũ, nĩtegemea msanii from 15,000 to 100K, depending on artist. For the first, but actually, hii ni exclusive. Sijaisema bei yangu. Yes, ũmũnthĩ nĩmũtavisie vaa, yani, vaa ũmũnthĩ, mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara aendee na ũvingwa ngoo, na iwamũnenga rate card yake, by the way, between 15 to 100,000, lakini Akamba mew'ĩte. Akamba nĩtũ negotiate, by the way, nĩsĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ nyaũ. Ĩla yu ũmbĩva ĩtheo wa 15, twase probably ũmbĩe na 10,000 nũũka shoot. Yu ndũkambĩte shoot isu nĩtha nĩ dem nĩ weka. Etha wĩ na andũ angĩ, the better. At least kwĩ ngũtethya. Na ndũkambĩe nĩ vixen kuma kwakya mpaka ya wĩona nĩkĩte heels vu sya 4 inch, kakũla kavikĩte vaa nĩw'e mbevo. No mĩva 10,000, ũmbĩkanĩsye u. Mbĩte scenes kadhaa, mbie nataka tu scenes mbili ama tatu, that's it. Isu nĩ isu, hata mi nita reason, ni sawa. Scenes mbili tatu, it's okay. But wĩmbĩta wathi mũima, na wĩsĩ shoot ya wathi yambĩaa kwakya, twĩmina saa ingĩ ona saa 4 mwĩtha bado mwĩ shoot. Yes. Nũmbĩa ninye nĩ solve, like, vixen nĩ weka. Kwa nako twaile itha tũyengo sya 15K. Isu ona konosa mbathi sya mũthemba ũsu konosa 15. 'Cause mwana, kwanza we yu wambona ndi vixen ndena heels. Wĩthĩwe ngũlya, "Mbona ukai vizuri?" Like, nataka utese, nataka utese. Wenda nitese, nĩnũmĩa vu maa wĩthĩwa na ũnĩ nditembea na kumbe vĩte mbesa. Ndweke ũnĩ ndembee nginyĩte vu, lakini nĩna ngili 50 mũvuko. Now, ve ĩkũlyo ĩngĩ nĩngwenda kũkũlya atĩ, mũndũ wĩtha kwenda kũ reach oyu, maybe mũthũkũme, maybe a business, kana yani mũthũkũmane. Atonya kũ reach we direct kana wĩna mũndũ ũngĩ, wĩna maybe manager. Na ndikaĩsaĩkĩa barrier between ninye na clients. Ndikaĩkĩa. Adili anaku direct. Nakwa direct. Unless nĩ music. Unless nĩ music ĩla wenda yu twasyaa manza ma Swahili asu. Amina mbathi sya Kenya, sijui chao chao. Asu imo mendaa through manager. Ũsu, lakini ndiakwĩ naĩkie kũ vixen isu yu nĩka friendly appearances. Etha ingwĩsĩ na etha wamantha in person. That one I'll do. Kwoou isu, asu mamantha, uketi, sahi ve mũsanii woka. Like 90% ya asanii moka amba sahi me namba yakwa. Okay. So, mtu yote nishaipigwa picha na yeye. Ah, Biado. Etha wĩ wa Benga, mantha Biado. DJ Biado no, Biado. Biado no ku hook up. Etha wa gospel me mantha akina Kenny Bizo. Nime ku hook up. Like, yes, hiyo ndo mbogi yangu. Na etha makwenda tunena. Etha mwenda TV mwanthe roba. Ũmũnthĩ twĩna mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara, nĩwe wende ona ũtũnenga o tũ story twake, tũ story twĩna mũyo, by the way. So, Tina, nĩsĩ wĩ Mũkamba? Ĩĩ, nĩ Mũkamba. Mũkamba International. Mũkamba kĩvindio. Nĩ mwini wĩva wa gospel ũtambũaa Ũkambanĩ? Ah, Wilberforce, obviously. Oh, Wilberforce, obviously. Wilberforce. No question. Wilberforce. Kenny Bizo pia. Kenny Bizo. Bizo aina gospel. Ila waina wathi wa gospel. Personally, nye nũndethasya. Like, why Satani ũngwete masati? Satani akwatĩte masati ki. Kenny Bizo yu ni jenga, nũsĩ Kenny Bizo we na ndũweta Kenny Bizo ikwĩtha your friends. No, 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 no. Kwani mbona very close friends na aingĩ mũno ma gospel na ndio maweta. Kwani wona Kenny Bizo tawe artist wa Mũkamba nĩsĩ wa gospel? No. In fact, nĩsĩ, in fact, yu closeness yakwa na asanii ma gospel ĩmwe ĩngĩ kũte mabenga, nĩngĩ nũndũ mabenga ndiĩsĩ ya, twĩsene na akina Mwenjoi, twĩsene na akina Maima. Like, twĩsene no, na ndiĩsa kwasya those are my boys. Twĩsene, hatujuani hivyo. But gospel twĩsene, mpaka ingĩ me namba yakwa na ĩtũneena, but wanaimba vizuri saa sikatai, but pe ũla wathi wĩw'aa, wathi ũsu nũwĩthukĩsya kuma Matuu mpaka Ilovi. Kenny Bizo, no question. Kuma Matuu mpaka Ilovi. Yes. Nasikiza. Onake wĩsĩ, I'm obsessed na nũndũ mwa Kavilo. Nĩthaa obsessed na ngoma syoo. Sya Biens. Pio, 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 pio. Gospel, Wilberforce. Wilberforce ako na content. All time. Wilberforce, kwanza nye Sundays na muka, that's Wilberforce anacheza tu kwa TV. Oh yes, Wilberforce tio wegwa, mũndũ kwĩtwa Tina Clara, niwe ũmũathimaa wa chumwa. Tũthi secular. Secular. Secular Maima nĩ favorite. Nĩ vata na mbathi sya Maima. Maima, Maima ũmũnthĩ tũkĩte Kitui, tũkĩte Kitui, twamina show ĩno, tũkĩte Kitui twĩna mũndũ kwĩtwa Tina Clara. Ũmũnthĩ maitha mai perform Kitui. So kũu kw'o tũkwĩtha, tũkwĩtha Nĩ vata na wathi wa jamaa wĩtawa Tisa. Sasa sijui, nĩnewie me tofauti ve kenda na ve tisa. I don't know which is which. Vala nĩ ndakatoi karembo, I think nĩ Tisa. Yes, Tisa. Uma wathi ũsu ndivataa w'o. Katoi karembo, baby yakwa mwosa salamu. Kĩndũ, yes, nũkwĩw'a baitũ, mũndũ kwĩtwa Tina nĩwĩsĩ. That's my favorite. Wathi ũsu nye mwa, mwa. Ũmbĩkaa nesa. Tina. Itwonie katika mitandao kwĩna breakups mbingĩ. Just the other day, nĩnakomanie na boss yakwa ĩtawa Nadia Mukami. Ndio, asya nũtianie asya nũtianie na ti mũũme, boyfriend. Fiance, if, actually, whatever. Na baby daddy. Imatianie. Itũnonete sometimes back mũndũ ũkwĩtwa Steve Simple Boy, meona ngethe yake makwasya nĩma. Yani, tuonete maũndũ maingĩ katika social media. Now, take yaku nĩ ĩva, asanii kwĩkĩa syĩndũ, kwĩkĩa live yo katika social media? Syĩmĩkanĩlye. Take yaku nĩ ĩva? Syĩmĩkanĩlye. Nũndũ yu, first of all, ndiũlea, saa hii twasye mũndũ atambĩsĩ. No nĩmbwe so far in my life nĩ ndatĩte andũ mũonza. Naithia mũndũ ta Nadia. Ndinasya ndatĩte, nasya example. Twasye nĩ ndatĩte andũ mũonza. Na Nadia ndatĩte andũ ana. Nĩsĩ nyie yakwa nĩmekĩa public na Nadia ekĩa asu ake ana. Andũ makatindaa maisye, "Kwa nake ũnotulĩa nĩ aũme kĩla sua." Nona? Lakini nũndũ nyie ve mũndũ mbĩsĩ, na maisĩ kana i mũonza, ve mũndũ etinda andikĩile. People are divorcing every day. Like, ona andũ aingĩ wĩsĩ mate public, nĩwĩsĩ ma break ya. Breakups nĩ kĩla sua, divorces nĩ kĩla sua. Lakini wela ũthyĩ twanĩkie maisha maku, vau noenda twĩko judge. Twĩko judge vyũ na twĩneena vyũ. I wouldn't advise. Saingĩ amwe masasya twĩkie kũu ikenda wĩse kwĩthĩa ĩla transparency. No, transparency, etha yu, Tina, ũmũnthĩ, for instance, etha itũ date. Na ũthi vaya katika social media wasye, wendee no date Robert, eh? Public nĩ kũmanya. Wĩse kwĩthĩa yu maybe ona nga approach demu ũngĩ, wĩw'e wangũlya ii, wĩni approach naku. Eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe, Roba. Mũndũũme wa kũcommit wa commit. Mũndũ mũka wa commit wa kũcommit. Kwani nĩ meana nyie saa ii nĩsĩ me DM saa ii na mũndũ saa isu mũkasye yeso. Wona ta asanii meana yu a famous asu wĩsĩ, yu asu wĩsĩ, asu matiraa mamũkathie couple goals. Nĩ meana ũmũnthĩ ũngũvingũĩa DM yakwa mũndũ evu ekwĩsũva akwone. Na isu kwanza saa isu mũkapostĩtwe sivitalĩ mũwau. Mũkapostĩtwe sijui wa miscarry. Mũkapostĩtwe sijui asyaa oyu. Na mũndũ saa isu evu DM aikwĩ kapakuvĩ aiye. Ekwĩ akiwoye, akiwoye to meet tu kidogo. Akiwoye, I want to see you. Akiwoye, nipe tu namba. Imasekula ka, imani nini, imokambani kana maselebu, no, maselebu ma Kenya. Na mwivu ngathĩĩo sya ati na kuweka for transparency. Transparency ya nyau. Ndũtũtavye ũmwe. No. No. But mwanaume kifagio ni kifagio. Hata umuonyeshane. Mũndũũme, kala kama mioso na kayũlawa. So, kuintroduce na public, kwĩ make any sense, kwĩna difference. Nũndũ eutia vu a cheat na manager. Ha, Jimmy Anthony weasya, mwĩongele wasya, we naku itwongelie, itwongelie. Kevin Steven weasya, tuko pamoja. The Kims Online TV, niona kwasya, big up my people. Hey, The Kims, nina kuona, Faith Kabez, easya Tina Clara, alafu atũma ila emoji sya wendo, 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 wendo. Ũyũ? Etawa Faith Kabenz. Kabenz. Faith Kabenz, tafadhali. Nĩ masyĩtwa no maumĩte ũĩ. The Kims easya Tina atuambie, oh, eh? Atuambie wa, iwe, ndi, we, Kĩkamba, Kĩkamba, ndi, oliwe Kĩkamba, ndi mũndũ kwĩtwa The Kims. So, twambe ũneenea pia, twende ono finalize, eh? Nĩkwĩthĩĩtwe kwĩna issues mbingĩ mũno sya age gap between couples. Yes, nũkwona? Kũtwĩka sijui, Robert ena 30 years, eh? Ndailotwa kĩveti kĩna 50 years. Sijui, kĩveti kĩna, msee wĩna 70 years, ndailotwa kelĩtu kena 18 years. Take yaku nĩ ĩva? Wendo ĩ wendo. Me, I would say, unajua kitu mi, and nĩnĩsĩ andũ aingĩ watani fight for this, but wendo nĩ wendo. Ndwĩthaa wĩsĩ ũnĩ wenda ũũ. Ve mũndũ saii mwĩna perfect kĩla kĩndũ. Inyuonthe mwĩ mbesa ũndũ ũmwe, inyuonthe mwĩ anake ũndũ ũmwe, inyuonthe mwĩ na job stable, inyuonthe mwĩ the same age, na mwĩtwana mwĩ divorce after wedding. Ve mũndũ tiwo yapenia, lakini ve saa ingĩ ũtonya kũkomana na mũndũ ũte kĩndũ, no, naku wĩna kĩla kĩndũ, like, we nĩ complete opposite yaku. Na mwĩyĩkalania. Kwoou, age is just a number. We ukipatana na mtu, my friend, na mmesikizana, enda na yeye. Nũndũ saii kũthũku. Saii no ve, in fact, saii 70% ya andũ ala mekw'o saii mavikĩte age ya kũtwawa, ve mũndũ ũkwenda ũcommit. In fact, yu saii wo meenda kwambĩĩa yu kupiga sherehe mpaka asubuhi. Kwoou we wakomana na mũndũ naĩ mũkwĩw'ana, maũndũ aa ĩkũeleanwa roba. Inyuonthe mwĩ over age ya kũconsent for sex, tiw'o? Inyuonthe mwĩ old enough, nĩmwĩsĩ kĩla mũkwĩka. Then why not? Kwa nini unashindwa? Sasa shida ni, thĩna wĩlikĩla ĩ. Mwona yu mũndũ twasye wĩna miaka 40, ekomana na mũndũ wĩna 40, mũyasya, "Na si huyu angezaa huyu." Wacha kuiangalia hivyo, 'cause washa break hiyo barrier ya, "I cannot, I know I can give birth to you, but I'm not your mother." Huyo mtu si mamako, huyo mtu si relative yako, so we sikizana na mwenye utasikizana, kwani andũ ama Biblia, kwani mbona matwaa andũ very young na nakũũ vyũ? Nũkũlya. Na ve mũndũ wa judge ya Tina, inĩsĩ nĩwĩloelaa, nĩũpitia social media. Ve mwĩĩtu wĩtawa Manzi wa Kibera. Okay, ũsu ti Mũkamba anyway. Nĩnĩmwĩsĩ. Yes, ve mwĩĩtu wĩtawa Manzi wa Kibera. Manzi wa Kibera tũnamwonie katika social media. Akũnĩtwe na kamũsee kate na maeo. Mwana aku, ũsu no wendo? Nĩwĩsĩ yu, obviously, mwĩsĩ ũyũ aketwa ku chase clout, ku clout chase. That's what she's doing. Keka yu, ũsu nĩ mũndũ genuine. Kĩndũ kya mbee ndetho na ĩtũtavya ũsu ĩ mũũme ĩtinda tũtangasĩte, ma make relationship yoo private, na me na syana pengine mayĩsa ũtũtavya. Nũndũ wĩsĩ saii watũtavya syĩndũ ta isu twĩle o kũlikĩla. Andũ ĩmonena, obviously. But Roba, wenda mũndũ onetha ili atathi nake. Wendwa nĩ mũndũ. In fact, eka nasye, wendwa ĩ mũndũ. Na nĩũkwona wĩ mũndũ mũkũeleanwa. Ve maana mũthi wambĩe ũtinda ũsumbuanĩte ya jamaa wĩna myaka mbau, mũtinde mũwanie vu nũndũ we kwanza enda kũkomaa kĩla mũndũ. Naku ve mũndũ ũkwendie wĩna myaka 35, wĩ 20. Wĩ 20 twasye probably, 'cause for me, don't marry unless you are over 24. Kwoou ve mũndũ ũkomana nake wĩna myaka 24, 35, ũkambĩa kwasya, "Ii, ũũ si wangu." Ũũ si wako waku nũũ? Etha wĩw'a na mũndũ, kwatanai, ĩkai ũndũ mũkwenda, mwĩ andũ aima, mwĩsĩ kĩla mwenda. Like, you know what you want. As long as you know what you want, and as long as your partner knows what they want, then date. Nĩngĩ kwani nũkũlya naku we wĩna myaka 40 ti wende kamali safi kama ka myaka 25? Ka myaka. Exactly. Nini? Na ndũkoma na dem mũimu ũkwelewa na wĩsĩ kĩla ũkwenda na nũkũsũvĩĩa mũsyĩ. Tyo twae. That's the thing. Inyuonthe yĩkĩe in the shoes of these people. Lakini imasasya natwaa mũndũ wĩna myaka mbingĩ mbee wakwa. For instance, ve syĩndũ ndakwĩtha, yani respect. Respect nĩkwĩtha. Nũndũ actually yu, nũkwona ĩ, nĩ marafiki makwa ma vakuvĩ mũno, Esther Musila na Guardian Angel. Na nĩmalikĩlĩlawa piũ na andũ katika social media, by the way. Na methaa mainene ũvoo wa kũkwata mwana. What is your take? There are a lot of ways of having a kid. Ti lazima mũkasyaa normally. Nye kwanza no mũndũ ũngesa ũkwata mbesa nesa achanga indikakua. Nye ndikakua. What do you mean? Hai. Nĩsĩ kwatũka kũla mũndũ atũkaa esya, ndiasya lakini nĩsĩ matũkaa. Ti laisi by the way. Kwoou, etha mwĩna option ya a guardian no ma adopt. No pe nzĩa ingĩ sya kũsyaa, ite sya atĩ tũkome naku nĩkue vu tũsyae. That's not the only way. Sai twĩ 21st century. Twekei ku act nĩ ta twĩ 1900. Sai kwĩna options. No mũsyae through surrogate, no mũkuĩwe vu ĩ mũndũ. No mũwe sperms na ovum na matumbĩ mũkaowa sivitalĩ. No, like, kwĩ nzĩa mbingĩ. No mũ adopt o kana orphan kate mũsyai mũkaea no inyw'ĩ. Kwoou andũ meke kũ act like kũkoma na kũkua ĩvu tayo the only way ya kũsyaa matukũ ano. Kwoou, guardian, in fact, I've worked with them and I've said this before. That's the most loveliest couple nishai meet. Hawa watu wanaishi tu normal. Hawa watu wanapendana tu, in fact, mwana andũ asu ũndũ mendanĩte nyona ine admire wendo woo. Ningesa ũkomana na mũndũ ũkũmbenda ũndũ Esther wendete guardian, acha Ngai nĩ mũtwa vyũ. Nũndũ nĩwĩsĩ wendo wĩka ũwe, nĩwĩsĩ ũwe. Nĩko nĩsĩ mũdate ya wama ũmũ make life yenu yĩthe ĩ easy design ĩno. Akina kwambia wanaume, wanaume ni roho chafu. Mũndũũme aĩlĩte ekala simũ nũikwĩa, "Babe, how are you? Uko fiti? Nĩwe wakwa nĩ ũtwaa ũnĩ." Etila simũ ĩsu, ekũna ũngĩ, "Hey honey, nataka kukuona saa hii, uko wapi nikukujie?" Ekũna ũngĩ, "Babe, uko na lunch nikutumie?" Nona? Mwĩ options ta mbau. Nyona kwe nĩsĩ ila suola ĩkavika na mbio twawa, nĩsĩ ango ũsu aketha na two options kadhaa before settle nakwa. Nĩnĩsĩ. Kwoou wenda ũsũngĩe ĩkũlyo ya ve fan wĩ ya kũlya vano ĩkũlyo. Na nĩona ta wamũsũngĩa. Anyway, the Kims weasya, okay, the Kims weasya, atũtavya andũ mautinda DM. Okay, atũtavya andũ asu meutinda DM. We, Kims, ikala kwaku. Hey, love is love, age is just a number. Soko nĩ nthũku. Soko nĩ Frikona mbaya. Yasya, ndio hapo ameongea ukweli, age is just a number. We, okay, aya, osa mũndũ waku na mũisonga na maisha. Kimwele Joel easya wendo nĩ wendo, lakini nũũ ũla ũkwenda? Mũtwaano nĩ mwĩke syana 50 years, eh? We, muumya syana va? Anyway, Faith Kabens easya sisi Tunapea watu pressure eti amezeeka, na ukipata mtu older ni mzee sana. Hey, mtu acheze kama yeye. Oye, isawa, isawa nyie. No, I give up. I give up. I give up. So, love is love. Yes. So, you, ndwĩna mũndũ? Naasya ũu. Wasya wakwata ango. Ndi mũtwae, ndi mũtwae. Kũtwawa kwĩ ndinamba ũtwawa. Ĩĩ. Ĩĩ, nyie suola ĩkavika nĩtũ Mrs mũndũ ngamũtavya. Ĩĩ. Nyo ngamũtavya, mũtavye mũikatata ũmbenda kuma saa ii nĩ wene. No nĩmwonie kana ngaimũmwonia nũ, lakini yo ngamũtavya nĩthĩawa Mrs mũndũ. Ve shabiki ũkwasya nao ring ĩsu ĩ kw'oko nĩ ya kyaũ? Nĩ ya kanisa. Oh, nĩ ya kanisa. Hii ni rosary. Hii ni Yes, nĩ ya kanisa. I'm Catholic. Okay. Wĩmbikĩla malio. Mũikatata ũngwatĩsya nĩ mũtwae. Sawa. Nĩ, no shabiki wĩgĩ ya observe. No shabiki wĩgĩ ekali. So, ĩsu nĩyo take yaku ya marriage na relationships. Mũndũ ũla mwĩw'ana, onethĩa anata, regardless of their class, regardless of their age, regardless of social status, anything that people are looking siku hizi. Wakomana mũndũ mwĩw'ana thi nake. Ndũkomana mũndũ mũkwĩw'ana mwĩna rapport ya kĩla kĩndũ, mũndũ mũteĩw'a, mwĩna rapport ya kĩla kĩndũ, but mũyĩw'anaa. Nĩkyo kĩtumi wona saa ii, andũ aingĩ asu mũkwona maimonia couple goals isu. Mũndũ, you're married, yes, ũsu nĩwe ũkũsyaĩte syana, but wĩkomana the love of your life later. See, it's very common. Wĩtwaa mũndũ mũyendana nĩ syawe mwasyaa, lakini later ũkekomana ka side chick kala, bas, ndĩ mũtwĩlika nake kũte wife. Na yambi, in fact, msidanganywe, side chicks hawapendwi. Andũ asu mendetwe vyũ. Syĩndũ ila, mĩkanĩlye ĩla aũme menyu mekanĩasya ma side chicks moo, msidanganywe, watu hawapendwi. Msiambiwe hawapendwi. Christine Elijah, Christine Elijah, nĩnakuona etheka kasi, ubavu wa mtu ukifika, unakuanga hauna limits, eh? Hakunanga limits. Nyota yao, nyota yao umepotea sana wewe. We, icha uendesye, mũkũlye kana nũkũmbenda. Nũkwenda nyota yao. Aye, nye mwĩndona. Kwasya ĩ, ũndũ ũneena yu, wĩneena ta wĩna experience. Experience ya nyao? Experience ya maũndũ aa. Ta kwĩtha nĩ side chick? No, side chick, Ndiaĩsa ĩtha nĩ side. In fact, nye ona yu, ũmũnthĩ ũmũndũ ĩnĩkatia first rule. Do you have a kid? Onetha ndũtwaanĩte na mũndũ ũsu, wĩ kana, wĩna girlfriend, asu makũlyo ngũlasya before ũmbende. Nũndũ ndiendete kũkita. Nĩndyĩsa ũkitĩa mũndũ. Na ve mũndũ ũkũtavya kweli kweli. Nye wangũlya ũyu nĩna kĩveti no ngwĩe nĩnakyo. Ndio, kovitha milele. Me try ya ũvitha, lakini kovitha milele. Tio ngũ find out, na na find out ndio kũtiĩa vona. In fact, asu yu nĩ block ya, ona ndio confront kuhusu story ĩsu. Ũkangenga na twĩtuma ndũũ na ndiĩthĩa katĩkatĩ kumbe wĩ kana, ona ndiũkũlasya. Nĩ ũblock on the spot na ndivindya. Kana ko kathũku. Mũndũ tio ethe akwatie kana katika ila game ya syana. Nĩvethaa, eka ngũtavye, eka ngũtavye kwanza yu, andũ aa me syana, andũ aa mwĩna baby mamas. Kwanza, as long as nũmbenda, na kĩndũ kya mbee nũmbitha wĩna kana, ĩkũmaanisha wĩ deadbeat. Ndũtethasya kana kau. Wĩtelemya? Ĩĩ, wĩtelemya ndũtethasya kana kau. Kwoou nye yu ninya, kwani kwenye ngwĩte special kya ngolo vati wĩmbĩkĩe vu ninĩsye na kakwa yĩkala. Ethe watiie kau kosu. Kana ku kosu ko mwaendie mwosa nthĩ ya mwamwa kũea. So mimi hiyo no. I want to know, okay, wĩna kana, yes. How involved are you kwa life ya mtoi? Namsaidia. How is your relationship with this baby mama? Wĩndavya ABCD. Ndiona this, can I handle this drama or not? Can I meet your baby mama? That's the first question. Can I meet her? Nĩ kana nũndũ twĩkalanie. Mwĩane ata? Nĩ nũndũ twĩkalanie, etha ninya nĩna mũndũ ũla, ninya nĩnethĩa kana kake kote ngwenda ũmanya. Ye? Tikyo kĩtumi nyenda kũna relationships sya ũsenzi. Nye kwanza relationships sya mũndũ kwenda ũmbĩa aki nĩmantha kĩveti tũtwaane ũnĩ, sijui kya kolokolo tosu. I have a lot of questions. Wĩndwaa ũmbie va, wĩ nyũmba? Wĩndwaa tũthi va, twĩkale va? Ningĩ ndia kũmanza ikenda ũke twambĩe from scratch. Twambĩĩsye from scratch. Ndiũlea kwambĩĩsya from scratch, nye ndinasya ndiĩtĩkĩla. Yu wakomana nakwa ndewĩa. Nĩambĩĩsya. Yu ĩkũlyo nĩ, saa ii wĩndwaa va? Twĩkale naku, yu ngũmanye nũũ. Lakini inywe mwenda mwambĩĩe date mũndũ, aya, wekala kwenyu mpaka ĩla ngamũa kũtwaa, twĩtwaana. Nĩ kana weta ya kava, ũtiwo? Aiye, nye ndikũnaa tu relationship tu ũthela ũnĩ. Mimi relationship yote kutoka, like, kuma na turn 24, relationships syakwa yu, Na mwĩto kuna relationship. Etha twĩkũya story ya ũndũ tũpena future, ekana nakwa vyũ. Ndienda relationship yenye wambĩĩe ũmbĩa ati sijui tukae tujue tu. Tukae tujue tu chao. Namba kũkũlya. Wenda wife material ĩnuaa, ĩmbũaa ngũa, ĩnĩsĩ kũĩthya, ĩnĩsĩ kũĩma, ĩnĩsĩ kwĩka kĩla kĩndũ, nũkũsũvĩĩa mũsyĩ, nũkũkuĩa kana. Wenda Lakini ndwĩtĩkĩla mũsyĩ. Lakini ndwĩtĩkĩla mũsyĩ. Nũndũ tũneena wasisya. Ũshago tũkaĩmĩa ata yu nengĩ? Kwani ko tũnakomania ũshago, twakomania Ilovi? Ndwambĩthya Ilovi nĩkalaa. Wĩndwa ũshago ngeka ata na ĩnĩsĩ kwĩmanthĩa? Ningĩ tũthi kwaka mũsyĩ. Kwĩ vundi, kinya ko nĩsĩ kũkũna mavia. Kwĩ vundi. Ii. We, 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 nambe omona vaya katika comment section, we. Vaya niona comments, by the way, syanganĩte mwaki kwakana, kwakana. Nye nĩ kũkũlya mũkũlyo mbaitũ, nye tinye. Tina iwe katisi o tũchokoza nũndũ tũkamũtwaa ata na twamwĩa ĩ, nĩ ĩvinda ya mbua, enũke. Aka inspect mĩũnda ĩ ĩmwe. Andũ ma mũsyĩ mbesa. Wĩnũkĩte ũkaĩme, na mũndũ ũsu wa mũsyĩ ndekwĩtya more than 5K kũĩma. Nengai tũmwana twa mũsyĩ mbesa, twĩ na mbesa. Ĩva mũndũ aĩme, thi ũkone mũũnda na ndwĩnũka, wĩmumya mũsyĩ wĩkũna more than 2 days ũyĩka ata mũsyĩ? Kovandwa, nũũ ovandwa ũĩmĩwe? Na yu Tina ĩ, namba kũkũlya, wĩsĩ life nĩ change ya. No tũkomane naku twĩ na mbesa. Nina a lot of money, tiw'o? Na twatwana, ũkethĩa nĩ kwĩkalya Karen, tiw'o? Na yu katika process ya maisha, nũndũ tio wĩsĩ maisha ima change ya. Ngũka ngĩthelewa. Na ũkwĩthĩa only option ĩla ĩvo, ĩtwĩnũke kũũya kwitũ nzawa, tũkekale kw'o. Nĩnĩka ata? Nĩkonĩsĩ ũndũ kwĩka. So, ĩkũlyo ti nyie nĩ naku. Yu tũneenete kuhusu, ndienda kũea ngewa sya aka angĩ. Tũee kuhusu Tina nĩwatwaa Tina. Yes, ũmũnthĩ ũũ. Yes. Nũĩthelelo. Kwa nyie nĩva? Ndio vau. Ndio, wĩ o vau, wĩ o vau. Ndio kũfund. Nĩ rent wenda tũĩve, tũĩva piũ na mbesa syakwa. Eka iko ngwenda ũthũkũma. Nyie ũkwĩ nakũtwaa. Na nakũtwaa nakwĩa atĩ, nũndũ mbesa ila nĩ nasyo, nĩ na mbesa enough. Nĩ na mbesa enough, by the way. Tuo? So, whatever you are doing, wĩa ũla ũthũkũmaa, tafadhali, nenda wambe kwĩka na wĩa ũsu, nenda ũke wĩnziĩsye syana. Nye ndie savings syakwa ĩ. Ndina investments syakwa ta Tina. Ndina savings syakwa. Biashara yaku ĩyanangĩka. Yu mbikĩte vau, yu nye ndie, vala mbikĩte saa ii ndivikĩte vo ũtũngwa mũsyĩ. Mbikĩte vaa, biashara syaku iyanangĩka. Okay. Nina mbesa ana. What can we do with this money? Oh, ũyete ila igo yaĩ, hapana, lakini twĩkalaa tondethetye. Nĩ sawa we ngũũkovethya, nũndũngĩa. Ona ethĩa tũtwaanĩte, etha wĩna igo ya ndienda ũtethw'a nĩ, ndienda masya nĩ mũndũ mũka ambũkĩlilye sijui kyaũ, sawa. Ngũkovethye, alafu. Tina no ũkovethye mũndũ mbesa? Ũndũ aite. Etha ndwenda ndiũne, ndiũkovethye, ĩndĩ nũendũngĩa. Nĩtũnga na interest. We, Tina no date mũndũ ũte mbesa? Mũndũ broke? I'll answer this honestly. And I'll tell you why. No. And I'll tell you why. Mbĩthukĩsye before ũni judge. Nĩnĩdateĩte mũndũ ũte na mbesa. Ila nĩna mbesa kũtewe. Nona, ndi mbesa nye ndisyo, but nĩna mbesa kũtewe. I'm well off kũtewe, eka nĩtũmĩe that statement. Yes. Na yu wethĩa, it's too frustrating. Mũndũ ũsu akakĩla syakwa no ineena na mũndũũme ũngĩ, eona wĩmwĩka madharau. Genuinely, ona ila nona yu twasya ta rombo ũmbĩta interview, ese pengine ti ta interview. Yosu na ala ũmeũdate na mũndũ ayambĩĩa kwasya ĩ, kana akomaa ma director, kana neo jobs. Wanaume wenye mko broke na mnaendea wasichana wako na pesa, kitu ya kwanza hamunaga tabia, hamuna. Ai. Nũndũ wambĩĩa ũjudge demu, kĩndũ kya mbee wambĩĩa kwĩkũlya ĩ, okay, ũkambĩĩa ĩkĩa mbesa syakwa masavu. Okay, akwataa ngili mbao kwa mwai. Lakini nĩmwonie na wigi fulani, aumisye va? Ũkambĩĩa wĩ kũkwatwa nĩ, ũketha na tu insecurities tũte vala tũĩ. So me, I'll tell you what I tell my brother, look for money first. Mantha mbesa. Nũidate demu ũte na mbesa kũteiwe. Me, I'll tell you that for free. Hii ni kitu siambiagi watu, but that's what I'll tell my brother. Ambo mantha mbesa. Wathi katia kademu. Katia demu within your standards. Demu ũtonya maintain. Ũkathi kũlatya demu wenda ũpati Kilimani, na kũsisi wĩsĩ ndwĩsa kwa afford mbesa sya kũmũtwaa Githurai. Ndio maana nisema andũ ma Githurai ekanai na mademu ma Karen. Achaneni, wacha kukuwa na budget ya Githurai na unaenda kukatia msichana wa Karen. Tabia mbaya. Wendo. Wendo mwaũ ĩndĩ wendo. Kwani nũkũlya Robai, first before ũtwaane, wĩna ma ex elĩ. So you genuinely loved those people before you met your wife. Mapenzi, love goes. Love inakuja inaenda. Mbesa, man, wanaume tafadhali, men, look for money. My friend, kupata msichana kama Tina Clara si rahisi. Me, I'll tell you for free, it's not easy. Nũndũ nye ndia ndosya kana kakwa kakasome Kyasoni Primary. Ketha ndwĩ na mbesa, ekana na mũndũ, ekana na mũndũ wĩsĩ ndwĩ maintain, nũndũ onenga stress sya mana. Nye nĩsĩ saa ii nĩkambĩa date boy ũtena kĩndũ, broke vyũ. Nĩmũnenga stress sya mana. Twĩsumbuana mana tũkatindaa ũkita. And I love my peace. Mimi wakati unani stress, I cannot focus. Siwezi andika, siwezi direct, siwezi produce, siwezi act, siwezi toka kwa nyumba. So, Tina, unanisumbua. Mbesa no ithooe wendo? Aye. Sio wa. Sio wa. Love can buy loyalty. Love can buy friendships. But love cannot buy money. I mean, money can buy loyalty, money can buy friendships, money cannot buy love. Nũndũ etha nĩkwendea mbesa, ona tũkekala naku myaka yĩana nĩfanya ingwendete, ndiĩsa ũkwenda. Na ndwĩsa ĩfanya milele, wendo ũvikaa vandũ ũkambĩĩa ũthela. Mũndũ ũtakwendete nĩwonaa. Nye kĩndũ kya mbee etha ndikwendete na ona ũichiti ndiũkũlya. Lakini ngwendete no, nye ngwendete yu ũtavw'e mũndũ na try kwenda. Ngũ frustrate ya ona ũikũnĩwa nĩ nyaku ngũkũlasya kũnĩie saa siana. Nĩ kwanza twĩdate andi namba inyaku yu ngwendavya kyaũ yu imbĩa nũndũ yu na nina inyaku twĩneena. Tina, nĩ mũvea. Now, ve na ĩkũlyo ya family, ala metawa family, okay, kana si relatives na marriage. No ũtwawe, twasye mũka makomana jamaa. Na nũmwenda. Nĩmwendanĩte. Na mũkũka mũitwaana. Na family ya jamaa ĩikũlea. Wewe issue sya mũthemba ũsu? Ishai happen, yeah. Imeni happen, yeah. Ata, ata. But I'm so, and I'll say this, 'cause ũsu ti mũndũ ũla nĩ nake saa ii, but yani happen. Naenda kamwana mpaka ngaandĩka tattoo yako. Na yu aĩ Mwĩkũyũ. Waandĩka tattoo, tattoo origin? Ĩĩ, syĩtwa yake nĩ aĩ tattoo mwĩĩnĩ. That's how much I love. Na yu wethĩa family yake tita. Wekĩta. Eta. Nĩũkũtavya ndũmwĩsĩ. Ndai mũndũ mwĩsĩ. Actually, andũ ala mamwĩsĩ na nini, etha America. Lakini wĩna tattoo yake? Oyu na tũnene wĩna tattoo yake? Lakini ngumya. Ĩtĩ. Ĩsu nĩ tattoo ya mũndũ wendete. Na oyu mwatiania mũndũ ũsu. My goodness. Ehe, ĩkyo kyaendeeie. Yu, ĩla na mũdate ya family yake, ti atĩ tita, ĩyenda story ĩsu nũndũ. Actually, you'll not believe this, but because I'm a Kamba, they are very tribal. Na ĩyambendaa nũndũ wa the fact that nĩ Mũkamba. Ndwĩthĩa pena issues ya, nĩtama prefer someone else over me. Yeah, ikakuwa ni issue. Ikakuwa ni issue by the way, but you, where ni choose. Amea yu mwĩthe mwĩsĩ mujue vile tutaishi. Where stick nakwa kwanza ona relatives make me mu complain yako ni usu where ambe yo maka off. I'm talking of very close ta inya na inya, ta inya ithe na sister yake. Whether you may complain kunihusu, kwanza you may complain ila design ya, mbona ndũtũkũnĩaa simũ kana nũndũ wa kala kademu, kana demu ũsu ũtũmaa ũtatũkũnĩa simũ. Design ĩsu, whether you are stick na kwembea mo methaa ona tũ issue, lakini it's not something that we cannot work with. So for me, etha nakwenda kwa hivyo nendete inyaku, etha inyaku ndombenda ndekale, ndavya kwete mũka mwana we wetha, wetha nwenda ndwi, etha nũmwenda isawa, etha ninye wenda, ninye, nĩtha na agreement ya, ninye wenda. Family yakwa nĩ ũkũlea, well, inyakwa ndesa ũkũlea ethe ngũkwenda, but ve andũ mailiu. Etha family yakwa yolea, na niwe ngwenda, of course nĩ stick naku. Nũndũ yu mwanza kũĩa yu mwĩmbete o. Kwani ko mwĩsĩ ũndũ nĩ sawa? Ko mwĩsĩ ũndũ ũnendaa? Mũyĩsĩ. Kwoou ekanai nakwa. Mashabiki, mwenza kũĩa. Oh, ambo nywa kĩw'ũ, nywa kĩw'ũ, nywa kĩw'ũ, Tina. We, nywa kĩw'ũ, ei, vandũ vai vambiwa vyũva. Nyota yao nĩona vano, Joel, Kimwele Joel nĩona kwasya, "You can't buy love, Tina." Ehe, Nyota yao nĩona kwasya, "Sasa vile naona, Tina nioe tu. Juu naweza." Ehe, si uko na pesa? Sasa oa. Okay. Kim Seasia asi, ati Nyota amesema nini? Anyway, Christine, ehe. We, vano nĩona comments, vano syĩngĩva mũno. Anyway, mashabiki maitũ ame nĩtũmwendete piũ, nĩtũmwendete piũ, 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 na we. Tina nĩtũkwĩsa ũmũmanza ikenda atũnenge story. Atũnenge story ĩno yake nesa nũndũ ena ngewa, ena ngewa. Nĩona Christine Elijah kwasya wa, Yesu ũngama vau, ũtetheesye rava. Aũme. Mboya ĩ, nũndũ yu. Tina tũminũkĩlĩlya. Minũkĩlĩlya nũndũ vandũ vaa wambĩwa vavyũva mũno. Ve mũndũ ũtonya kwĩthĩa vaya nza. Ũkwĩw'a ena talent. Na no, ena talent. Na ndesĩ eambĩĩsya va. Na itukwonete katika one of your channel, itukwonete, nĩwĩthĩte ũimanza, ũnaina program inamanza talent sya Ũkambanĩ. Ũtonya ũmũtetheesya ata? Kwĩkalĩla kĩnengo, onetha kĩilye ata, kwĩkũtethya. Whatever talent you think you have, start by showing people. Na through we kwony'a andũ kĩla ũtonya ĩka, andũ aingĩ meũkũdiscover. Nengĩ matu, tũi age ya social media. Yes. Na kũnĩtha wĩ ũshagũ, ũshagũ pyũ. Kũya mũndũ ĩna ka smartphone. Osa record, post Facebook, tag andũ. That's what happens. Sai, what bundles kwanza sai, Safaricom, ndika nimeka advert kana nyau. Pe metha na data sya 20, sya silingi 20, 1 GB. Mantho 20. Like, invest in your talent. Nũnona kambau kau wa ka data. Imagine isu nĩ investment ya mũthemba. Nwe post, nwe taga Kayeye vau, wĩtaga Biado, wĩtaga Masimama wĩa. Imagine ve mũndũ ũkwĩsa ũkwona. Matukũ aa kwĩ TikTok. Wĩsa notice TikTok andũ moshagu makatisi o block ũte Mailovi. Ni kweli. Mũno vyũ. It's true. Pe twana twa andũ tudemu twa ushagu tu vienyeji tu mwĩna tu vienyeji. Kaye kangau. Oi, shida ni sijui ona kaye so songa keka ngani meka video yevika 1 million. Na ngwe. So, start by showing people what you have, what you can do for yourself before mtu mwingine akusaidie. Ona ithyĩ you producers ma film, unaambiwagwa, "Show us what you can do before we can take you serious as a producer." Nengĩ wĩtwaa film yaku vandũ mekwĩa ai, "Tuonyeshe kitu umefanya." So, ama yekwĩa ai, "Okay, juu umetuambia wewe ni producer, tunakuamini. Sawa, tuproducie." Haikuwagi hivyo. Yĩthĩawa, "Okay, watu we producer, kwa tuonie wĩkĩte kyaũ." "Oh, aya, kumbe wĩsĩ. Okay, ndo twĩkĩe kĩno." Unaona? Inakuwaga hivyo. That's why if you are also an actor, start by auditioning. Ketha wĩna wasya wa kwina, ĩta beshte yaku ũrekodi ũla wĩka smartphone ũtũinĩ. Nĩkwĩthaa na tũmũthũkũmi twingĩ mũno twa mĩsyĩ na itwĩthaa na ma smartphones. Ndũkaikũnengane kana ũrekodiwe, etha wĩ kademu. Mantha, onetha nĩ simũ ya ĩthe yaku, osa wĩ record, onetha, kwani vekala kelĩtu ketawa Daddy's Girl, kethaa TikTok. Yeah, Daddy's Girl. Kademu ku aona simũ ĩla kendaa live ũndũ ivwana ĩ. Na kablow up eka famous. She's very famous. Kwoou ekana na excuse sya nĩ ũshagũ, nĩtetheka ata? No. Ve tũmwana nĩneena tũtũ twa Kĩkaũnĩ Boys Band. Yes. Waona mekũna ivava, Yeah, yeah, yeah. na mĩtĩ na nyau na nyau, mafomĩte a full band. Hawa watu YouTubes wako na views. So, jitumeni. Wacha usikue, stop making excuses for sitting on your talent. Amũka, ĩka kĩndũ. Onetha maisha maũkũnĩte ata, naku ndwaĩwe mbau. Haya basi, save mbau per month, save yu, silingi, silingi, silingi ivike mbau. Uwe data, credit cha 20 bob, uwe data ya 1 hour. Hautakosa. Kĩndũ kĩmwe mũtethaa mwĩsĩ, talent, unless you invest in it, it will never choose you. Talanta itakuchagua siku utaanza kuinvest kwa, you start investing on your talent with your time, with the little money that you have. Nimekuambia, as long hata kidogo, if kuna data cheap kuliko ya 20 bob, I don't know. Kunazo, like, ve syĩndũ mbingĩ mũno ũtonya invest your time. Ambia kwasya, okay, ndithaa ngweti ũnithaa masaa asu wĩ free. Ona ve saa, masaa ala moya. Kũna kajoku kaku wĩya saa sya lunch. Kwĩ andũ mekaa au. Ona ũkekala forever, ndwaiwe lunch time na supper. Kuma sasa ũkwĩka niu, ona kwa mũndũ na nie kwitũ twatethaa saa sya kwĩkala nthĩ, pesa atwaĩsaa. Saa isu syoya kũna wĩa ũsu. Start somewhere, show people what you have, na watu wataku acknowledge kwenye uko. Nũndũ talent ona ũketha wĩlye naĩ ata, talent ona ũketha ũte mali safi, talent ona ũketha wĩlye ata, ndĩvithawa. Na ĩngĩ kwani Steve Simple Boy, kwani mbona mwasya, mũkila mwona ye represent Kenya contest ya beauty, mũyambĩĩte thĩna. Lakini si Steve nde talent. Yes. Steve e talent. Uboy ako na mistari vibaya sana. Lakini twi mu embrace ite. Ko talent ona wĩva, ona wĩ kyaũ, ekana na excuse, ũkĩla oni andũ kĩla ndaika. People will embrace you. Tuko age ya simu, tuko age ya smartphones, ndio kusema smartphone. You have a TV on your hands. What are you doing with it? Tina, wĩ worth mbesa siana? Yes, the kids, yes, yeah, very true. TikTok inafanya mambo safi. Yes. Twende numinukililia. Bati ya lomokulili, by the way. Tina, wĩ worth mbesa siana? Nĩwanamonie ngoa. Nĩwanamonie ngoa. Asikukwenu. Na unaambia wa comment section ukiwaonyesha utarogwa. Ndio mwonye, ndiye ni hustler. Hustler. Ni hustler. Tina watu bata, iwa leo tutabia e worth mbesa siana ata. Hustlers twithaa na worthness. Twithaa, nyo mwĩsai wa president ũnwe mwe I'm worth billions. Ndanaweta. Asu wengĩ mama nechocha. Hustlers sisi si tuna survive. Tina, tuna survive. Iwonekete, dress code yaku i very unique and very expensive. Kana si expensive, nguo zangu ni expensive. That's true. Ni expensive, ni expensive. Nguo ĩla wekĩa mbesa mbingĩ, Tina, nĩ ya mbesa siana? Yakwa nĩ yũĩte yu, yakwa mbene mbene. Ila wĩkĩa, iwĩsĩ twĩsĩ syĩthaa syũĩtwe nũ? Oh, twona wĩkĩte no, yu. Nguo syakwa ninye nĩ yũĩa. Twona wĩkĩte tũmanya nguo isu syaku nĩwe wĩthoee. So, nguo syakwa nĩ expensive, but ndyavĩta 25K ngũa. Nguo syakwa nĩ expensive. Ona mpaka ila nguo ĩthia gown. By the way, nenda ũlike katika social media. Nenda ũlike katika social media ya mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara, by the way. Na mũsisya nguo ila ũkũnĩtwe visa syo. Of course, kwĩ syana ku 50, kwĩ ona mpaka sya 100, but you, nĩsĩ ũkĩta, of course, mimi sitakuadvertisia na hii beauty yangu. Alafu ndwambĩo mbĩa nĩkũnenge 100,000 na wenda ngũtag. Isu no isu ndikũnaa yu. Etha yu nũkwenda mention na magowns ta asu yu. Pe ila wĩthaa nĩ ya 100,000, but inyuonthe mwa contribute, nĩ partnership. So kwĩ imwe syĩthaa silĩu. Akwingĩ yu ta ii, ninya ngũthima normally. Like, ninya ngũka nĩthime nĩweka kĩla kĩndũ, kĩla kĩndũ, ndiku mention anywhere. It's just my, ni mimi. So, hizo ndo zinakuaga, siwezi fika 25 kama sio partnership. Yavĩtũka 25 ni partnership. Isu nao sitakudanganya, unless it's a wedding gown, ama nimesema. Unless for some reasons, I don't know what can make me nivae nguo ya over 25K, na sio partnership. Peke. Ai, mana, kunimba kwa ni hustler na kuninyau. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studio sitũ twĩ na mũndũ kwĩtwa Tina Clara. Nyie nĩmwĩie personally nĩmwĩtaa Doli Okambani. Nyie ndiĩsĩ ũmwĩtaa ata. Lakini twĩ na conversation ĩmwe ĩ very healthy, by the way, na nĩkwatĩ nĩmwamanya Tina, by the way. We, nĩmwamanya Tina. Kwanza yu, Tina no avũa mũndũ. Anyway, so nĩtũkwĩtha twĩ mũmantha ĩngĩ, by the way, etha ve na mũkũlyo mũkwenda ũkũlya mũndũ ũkwĩtwa Tina, tafadhali, tafadhali, mũthi vaya katika comment section, tũmũkũlye, eh? Mũthi katika DM yakwa, mwingũlye, vau nĩngũmũmantha, by the way. Kwambĩa ũmũnthĩ yu ndeitha akosa simũ syakwa. So, Tina, katika company yaku wĩna wĩa, nũndũ ve na mashabiki atatũ ngwenda ũnenga wĩa. Nini, vacancies sya acting though. Yes. Every time, every time, every time nina movie, nũndũ yu namwĩie shoot movie seasonal. Sai nina movie ya Christmas. Ĩkuma matukũ 18. After that nina movie ya Valentine's. After that nina movie ya Easter. Nina movie ya Mother's Day, Father's Day. Nina movie ya mwai wa nana. Nina movie ya 10. Unaona, like, every time I'm shooting, so nithaa na vacancies anytime. Mũndũ wonthe ũkwenda vacancy ya acting, yes, it's strictly auditions. So nitafute kwa inbox zangu. Mimi I operate my own social media. Like I manage my own social media. Kwa hiyo amanthila Instagram, TikTok, Facebook, nĩngũkwona. Ndimũtavisye mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Tina Clara, by the way, na etha wĩna talent, nũkwĩw'a wĩna talent. Ũmũnthĩ nĩwakwata kala twĩtaa kavusyo, yani kamwanya ka kwĩtha ũithũkũma na mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara. So, wĩthiĩ katika social media accounts yake vaya, katika Instagram, kana katika Facebook, kana katika Twitter. Ũmũ DM vau, by the way, mũ DM vau, na inĩsĩ nũkwĩtha aikũnenga kamwanya. So, mashabiki maitũ, ame nĩtũmwendete vyũ nũndũ nĩwe producer wakwa ayasya masaa nĩ mathela. Ketha masaa ano tio ma extend we vanini. Twĩtha twekala vandũ mpaka wĩo. Twekala. Lakini nũndũ producer nĩw'a kwasya masaa nĩ mathela. Twenda ũmũtiĩla vau, by the way, na tũmwĩa nye personally mwĩsĩ nĩmwendete mpaka ngevothya mashabiki maitũ. Na inĩsĩ Tina nũmwendete mũno. By the way, nũmwendete mũno. Yeah. Nĩmesĩ. Matavye ndeto ya mwisho, alafu tũivinga. Ũitũvoya tũvinge. We, nĩ vata nenyu mũno, nĩ wa kanisa ndikĩa kũvoya. Nĩ vata nenyu na nĩmũvoyea maũseo maũndũnĩ menyu. I wish you from the bottom of my heart, I wish you all the goodness this world can offer. Oh, yes. Maũndũ menyu mũkina ithanzĩ mbovu. Ithanzĩ nyau. Ithanzĩ mbovu. Mũkinae kũndũ kũseo. Syana syenyu syathimwe, asyai menyu mathimwe, mwĩthĩwe na afya, mwĩthĩwe na syĩndũ ila syonthe mwendaa maishanĩ menyu. Ngai amũanĩĩsye mawendi ma ngoo syenyu. Advice, nũndũ tũkĩte ĩvinda ya Christmas, nenda you now this time round, what advice my youth? Tũkĩte Christmas. In the next 1 week. Yes, the next 1 week. Twĩtha tũkũnĩte sherehe. Mpige sherehe, mpige sherehe kama kawaida because you only live once. But by the end of the day, stay safe in all means. Do not drink and drive. Nũndũ mwĩsĩ accidents mbingĩ. Do not be another statistics. I mean another statistic. Mũkasya, 20 people died this Christmas, na we among those 20. Ndũketĩkĩle maisha maku maikale ũu. Mwĩthe today, ketha wĩ legal age ya kũsamĩthania, try, nĩ sawa. Lakini ndũkatate kwĩyĩkĩa in a situation ũ regret in future. Kwoou, ketha ndũnĩ ũsĩ ndũmantha kana, wrap that shit up. Oh, yes. Mwĩsũvĩe, mwĩsũvĩe vyũ, mwĩsũvĩe. Na aũme mũikatate ũkenga twĩlĩtu. Na ala mwenũkĩte ũshagũ. Mwa, mwekane, ĩĩ, twana twa ũshagũ ekanai natw'o. Mwĩkai ũya twana nũndũ mwĩw'e vienyeji, ũmwambĩĩe w'a vienyeji mũthi mũkaya twana. Mũtie vu twana na mavu, na mwĩtũkĩla, na mũũka mwavika Ilovi mwĩsenzya simũ, nũndũ wĩkalaa ka single room, tabia mbaya. Please, mashabiki maitũ, ndikwenda Tina akwatĩkĩe vano. So, itũmwendete pyũ. May God bless you. May God fulfill all the desires of your heart. We love you so much. So much. See you on Tuesday, God willing. Thank you so much for tuning in. Nimeona mtu ameuliza kama